Ti Radyo Sagada kut umuna ti tangatang nga mangidanon kadagiti damdamag. Iti 104.7 FM, idanon mi kada kayo ti madama mapaspasamak iti pagilian, iti Cordillera ken Northern Luzon. Ken banbanag may panggep iti komunidad. Damdamag Radyo Sagada. Okay na yung bangal daw, nagsapa kata kayo aming papagayam gagayam kiti aming nakatunin iti Radio Sagada 104.7 FM. Siyak naman yung arafi amang ipadanong kadagiti damdamag itangal daw. Manipod kadagiti ulo dagiti damdamag kan iti detalyena. Nagunod iti Mountain Province sa Provincial MSMED Council iti Partnership Excellence Award. Iti Bontoc Mountain Province, na itandudo iti Mountain Province Provincial Micro, Small and Medium Enterprise Development with MSED Council iti First Monday Program iti Agosto 3, 2026, babaon iti panakaawat iti plaque of recognition gapo iti panakaala na iti Partnership Excellence Award. Naawat iti plaketa dagiti kamang ti Mountain Province MSMED Council manipod ken Provincial Administrator John Kilikigan ken Senior Trade and Industry Development doon sa malwagay iti nasao programa. Naipa iti Partnership Excellence Award iti Cordillera MSED Summit nga nga University of the Cordillera sa iti Baguio City iti Hulyo 22 hanggang 23, 2026. Adan iti tema Navigating the Shift, Building Resilient and Future Ready MSMES. Inumong iti summit dagiti mangibagi kadagiti ahensya ti gobyerno, lokal na gobyerno, pribado a sektor, kanda dumapay kasosyo iti MSME manipod iti entero a Cordillera Administrative Region. Sigun ken malwagay iti award ket panakaammo iti naibtur apan nakipagkaykaysa. Dedikasyon ken napateg a suporta iti konseho iti panakapapigsa ken panakapaduasa dagiti micro, small and medium enterprises wenno MSMES iti probinsya ken region. Sigun na ken malwagay iti award ket panakaammo iti naibtur. Inayon na pa'y ababawin iti napigsa apan nakakadwa ti konseho makatulong dayto iti panakapapigsa iti inobasyon. Wenno inobasyon na apan nakitag-ay dagiti lokal ang negosyo ken panakapromote iti inklusibo ken natalged a panagduas iti ekonomiya iti entero a Cordillera Administrative Region. Kanayang padagiti damdamag regional, nagtipon dagiti grupo iti simbahan iti mangkayan tapno agkararag, kan mangipakita iti panang kontra iti pagmimina. Iti mangkayan Benguet, indaluan na ni UCCP Bishop John Paplonot iti maysa nga economical service iti barangay Ginawang Mangkayan. Nagtipon dagiti pangulo iti simbahan, umili environmental advocates kanda dumapay nga kasosyo tapno ipakita ti panagtitinulong na iti panangsalakmib iti daga iti ili pagmulaan kanda no manipod kadagiti posibleng epekto ti pagmimina. Ti okasyon na naawagan iti makipasat tayo economical service ket inorganisa ti UCCP North Luzon East Jurisdiction Middle Highland Conference nakitipon met dagiti pastor ken kamang dagiti na dumaduma nga denominasyon na dagiti membro ti Regional Economical Council iti Cordillera, organisasyon iti umili ken dagiti residente. Iti panagdayaw ket naangay kasuporta kadagiti umiling agtultulong amang salaknib iti People's Barricade iti ginawang tapno
ipakita ti panang kontrada iti panagtultuloy nga operasyon iti Crescent Mining and Development Corporation wenno CMDC nga iti panang kita da ket mabalin amang dadael kadagiti talon, watershed ken pagbiyagan dagiti umili. Inawagan mo't dagiti nakitipon iti napigsapay apan panang salaknib dagiti kabangan dagiti indigenous peoples ken dagiti kinabaknang ti kinaparswa. Iti mensahe na kinuna ni Bishop Paplunot ti misyon iti simbahan ket saan lang amang kasaba iti ibanghilyo no diket makikadwamot kadagiti komunidad amang salaknib iti biag ken kinaparswa. Nagawid mo't dagiti nakitipon kadagiti placard naglaon kadagiti mensahe no to mining, yes to sustainable agriculture. Kun no mining and drilling amang pakita iti pakasaknanda iti posibleng epekto iti pagbumina iti mangkayan. Kinuna ni ginawang barangay captain sa Tor Lost Bayan na Anton ay iti kampanya iti komunidad ket mangsalaknib iti daga ken kaapuan tapno adda nalinteg ken nasalunat atawid para kadagiti sumarsaruno a kapututan. Nagpatingga ti programa babaen iti kararag ken kaipakita iti panagkaykaysa. Pasigurado dagiti membro iti record organisasyon ti umili ken dagiti kasosyon wenno kasosyo iti komunidad nga ituloy da iti naunos ken natal nga adbokasya. Edukasyon iti panakasalaknib iti aglawlaw ken panang suporta iti na sustinar panagmula panakasalaknib dagiti daga iti kapuan iti mangkayan ken karbengan dagiti umili iti panangituray iti bukod da daga. Iti tatumapaymat at damdamag lokal iti inawa ti LGU Busaw dagiti medical equipment ti PCSO para kadagiti barangay health stations. Iti Busaw Mountain Province sa formal ay inawa ti Mayor Brian Obakwadan idi Agosto 4, 2026 dagiti medical equipment ken health supplies ngayon pa iti Philippine Charity Sweepstakes Office with a PCSO babaen iti Corporate Social Responsibility Project. Kabilang kadagiti na ited kat 30 nga wheelchairs, 30 nga canes, 30 nga crutches, 30 nga walkers, 30 nga evacuation kits, 20 nga nebulizers, 20 nga BP apparatus sets, 20 nga pulse oximeters, 20 nga glucometers, 20 nga thermal scanners, ken 20 nga oxygen tanks. May panakdag ito'y may panakdag ito'y nga ekipo dagiti barangay health stations when BHS itintiro nga munisipalidad ti Busaw tapno mapapigsa ti panakaipaay kadagiti kang runaan at serbisyo ti salunat ken mapapintas iti panagserbi kadagiti umili. Impay mo ti LGU Busaw iti naunag panagyaman iti PCSO gapo iti na iti da suporta. Nagyaman mo iti opisina ti ko ni Congressman Maximo E. Dalog Jr. gapo iti panang yurugiken na panangisagana iti panakaipaay dagito ang medical equipment para iti pagimbagan dagiti Busaw. Sigun iti LGU, dito tulong kat maysa napatag abagnos tapno mapapigsapay iti serbisyo ti salunat ken may sigurado may paay kadagiti kasapulan medical kagamitan kadagiti komunidad ti Busaw. Iti dadunga pa lokal na damdamag nangaramid iti courtesy visit ni SB member Kapon Gumgumo ken Governor Lacuasan tapno mapapigsa ti serbisyo publiko.
Nangarami diti City visit and ti Sagada Sangguniang Bayan member Kapon Bigumgumo ken Governor Bonifacio C. Lacquasan Jr. EJ Governor's Mansion idi Agosto 4, 2026. Iti panag-meeting da umwanda dagiti isyo ken kasapulan iti munisipalidad di Sagada. Dagiti prioridad a programa para iti panagduras ken dagiti banag a kasapulan iti panagtipon iti panagtrabaho ti provincial government ken ti LGU Sagada. Sigon kan kagumgumo iti courtesy visit ket nangipay iti gundaway tapno mapapigsa ti koordinasyon iti nagbaatan dagiti dua gobyerno ken maisigurado a dagiti programa ken serbisyo ti gobyerno ket agtultuloy sumungbat kadagiti kasapulan dagiti komunidad iti Sagada. Nang namnamamot dagiti opisyal ay tinapigsa apan nakikadwa ket mangitunda iti nasaysaya at ken napardas apan nakaipaay dagiti programa ken proyekto para iti pagimbagan dagiti umili. Iti tatumapay ano kaladamdamag iti gobyerno, pinansya, iti probinsya, ti Kalinga, binati na ni Alex la gapo iti na istirukuan abaligi iti WTA Tour. Inpay iti provincial government ti Kalinga ti panguluan ni Governor James E. Ibdoba iti naimpusuan na panang kablao ken panang kararag ken Alex Yula kalpasan iti nais turukuan panang panangabak na iti mubadala DC Open nga isu iti nangaramid kinkuha nakas umuna a Pilipino ang nagbalin na kampyon iti maysa nga WTA Tour singles title. Kinuna ni Governor Ibdoba ay iti baligi ni Yula kat maysa nakapasindayag kanito para iti amin a Pilipino babaen iti dedikasyon kinaanos ken panagtalek na. Inpakita na iti lubong iti kabailan ken talento dagiti Pilipino iti international tagalisanan. Inayon pa ay ati panagbaligi niyo laket mangted iti inspirasyon kadagiti agtutubo nga atleta iti intiro apagilyan tapno agtagibasit iti pangarap da. Agtrabaho si pupudno ken agpursigi ang manggunod iti kinasayaatan iti naipila da at disiplina. Nakikay sa ito umili ti Kalinga iti intero nasyon iti panagragsak ka po iti da ito na istirikuan abaligi. Inyib kasama't ni Governor Ibdoba iti namnama amabalin nga umayto ni Alex Yula iti Kalinga iti may sangal daw tapno mangtin iti inspirasyon kadagiti ubing atleta iti probinsya. Nang runa iti panagsagsagana para iti provincial meet ngagnanayon amaangay iti Disyembre aging ka Disyembre 4 aging ka Disyembre 8 2026 iti munisipalidad ti Tanudan. Iti mapatamtamag dagiti abogado dagiti umiliti kasibo nang ipila iti counter affidavit kontra iti cyber level complaint. Iti sabila nang ipila da Attorney Fidel Santos ken Attorney Edgardo Balgos iti counter affidavit da di Agosto 13 iti opisina ti Provincial Prosecutor iti sabila kasumbat iti cyber level complaint ngayon pila ti North Luzon Mineral Resources Corporation menu NLMRC maibosor kadakwada. Dagiti duwa nga abogado ket mangibagi kadagiti umili iti Kasibo, Nueva Vizcaya amang kontra iti panangisurot iti NLMRC iti exploration team mina iti lugar. Iti Mayo nang ipatakder dagiti residente iti barricade tapno lapdan ti operasyon ti kumpanya.
Isuwa sa ampay ang nakasubli iti panangisingit panangi singat iti gasolina ken dagiti mineral samples. Sigon iti grupo nga alyansa nga Novo Vizcayano para sa kalinisan no ANVIC, dagiti reklamo anay pila ka dagiti abogado ken pangulo ti komunidad ket pasat iti mawawagan nga strategic lawsuit against public participation wenno SLAPPS. Kinunati grupo dagitoy akaso ket mabaling nga mangibos iti timak dagiti mang salaknib iti aglawlaw ken mang pakapoy iti nalintig apan ang kontra dagiti komunidad iti dakkel nga operasyon iti panagmina. Nupay kastasaan pa nga nangipay iti publiko aporman asumbat ti North Luzon Mineral Resource Corporation maipapan iti pahayag ti grupo. Iti dato mapalukal na damdamag ng iti mensahe ni FCINSB Victor T. Sayapan Jr. kadagiti Criminology Intern City MPSU. Iti Mount Bontoc Mountain Province ng iti pep talk ken mensahe ni FCINSP Victor T. Sayapan Jr. Pangulo iti panlalagiwigan kawanihan iti Bureau of Fire Protection kadagiti interno iti Criminology iti Mountain Province State University iti Bontoc Fire Station iti Agosto 4, 2026. Iti mensahe na inawagan na ni FCINSP Sayapan na dagiti intern sa kanayon nga agbalin ang disiplinado, responsible kan matalak iti tunggal pagribungan dakas masakbayan nga agtaginayon iti lintag kan agserbi iti publiko. Impagganatgat naman iti kinapatag iti dedikasyon, integridad kan tuloy-tuloy apan ang pasayat iti adal kan kabagalanda iti panawon ti internship. Tapno nakasagana da makipasam nga iti mapaspasamak profesyon da iti masakbayan. Siguan kini Bureau of Fire Protection na ti PAP wenno pep talk ket naglalayag mang papigsa iti kinaturad ken motivasyon na dagiti estudyante bayat iti panangsurot da iti aktual panagsanay kas pasot iti sagsagana da iti panagbalinda profesional at tagapagserbi iti pagilyan. Dagita pa lang dagiti tamtamag nga maibingay tayo tatangal sa pawino tatangal daw siyak ni Manong yu arafi nga naibingay ka dagiti damdamag na imbag ngal daw kata kayo amin nga awan labas.